aijjó 3 din goríbou. Eçé kempor maze zennúa fañs komiti banai diyé, yar age yó hoilam de asé. Eçé kissú báiyainde hoi fare, ar kissú báiyainde hoi no fare. Fañs komiti banai di di noiya manúic tuli diyóre, ítarar fisóttu óde óde ítara asé. Ítara muúntu no aiyé de, koume ítarare support no gorí, ítara fakka gorí zane. Koume ítarare galali gorí de hín, fakka gorí zane. Buijjó né? Zibá fañs komiti banaiyé, íbar sodor zibá Moulovi Sódullah asé, íbar golar maze bita gale soya lal awin dóri tiyai diya, íbar fisóttu Thongking sowa. Thongking asé, buijjó né? Thongking no, aró bekkún asé eçé, fúañti bekkún asé, dehá no zar de, sokol no far de. Moulovi Sódullar fisóttu lal awin or bútore fisóttu Thongking tiyari asé. Tóile yar age hoilam de asé. Ítara muúntu noiya manúic ínoré tiya gorí di, ítara asóle fisóttu asé. Ítara muúntu no aiyé de, koume support tará no goré. Ítalla ítara zane. Zuta mari óde ítalla no de, no aiyé de. Tere ubai asé, Anguta Dil Mamot, óde fúañti asé eçé. Ín bekkún tarár mocuwara loiyóre, ítarare muúntu di, ítarar ham, ítarare cú di de muúntu hotá, buijjó né? Eçé beci sinta bábona gorá foribó, honnán zano ni? Koumolla ítara bála goródde óile bála. Hailla zin dase enenga enenga, maincóre buzáiye, thík asé. E mozin ham goródde óile koumolla bála. Enenga enenga goillé eri, ítara tohón eçé zaiyóre honódin gorí no faribó, buzái faribó de eri. Enenga enenga zodi hókkale insaf gorér óile, Rohingyalla bála betor, buzár diya bála óibo. Eble beci hóraf óibo de honnán hoór ni? Ítara ARSA re dei no fare. Ítara ARSA re dei no fare, Mog Borma, Mog bagi adde, Borma military zendilla ARSA tarár ducmon. Yáttu aró dobol ducmon ítara buzé. Ítarar ducmon. Hotá buzó né? Mog Bormattú aró beci ducmon óiye de ítara. Ítara ARSA re honódin diyé no dibo. Yián óiye de fura koumolla ekkán beci sinta bábona gorá foribó de hotá, beci afsusor hotá. Ítarar ham ítara goríyore zodi ARSA re zodi tará ol no tulto, ARSA ham asé gorók goi na. Tuáñrare to ítara zodi support goitto mone no óile, tuáñra nizam mari táko, ítarar ham ítara gorók. Yián sára de no óibo de yián duniyai yó zane, tuáñrao zano. Buijjó né? Tuáñra nize gorí no farór. To ARSA gorér, fura koume gorér de, ARSA mane fura koume gorér de eri. Yián emika to gona, tuáñra nize gorór de yián goró. Duniyai loi lobi gorí hoddúr gorí faro. Lekin duniyai lobi zoriya kessú no óibo. Buijjó né? Yián óiye de beci dhoóñr golot hotá. Tuáñra ARSA re fisá foró de, ARSA re dase tabá de, borbad gorí do de, yián óiye de beci ekkán koumolla nuksan. Beci afsusor hotá, buijjó né? Komiti banaiyo bála hotá, tuáñra nize ó goró, ya to oinno maincór di goró, tuáñra duniyai loi lobi goró de, thík asé, goró na. Lekin mamela Rohingyar masala yián, duniyai loi lobi gorí honódin hál no óibo. Honódin hál no óibo. Agorittí ó de baila mas zalot foijjó, ar agori boi táiba de, hotá buijjó né? Baila mas zalot foijjó, ar agorittí agori boi táiba de, añcá nila no hoilam, hoi, buijjó? Lekin fura koum, ARSA mane fura Rohingya koum. ARSA re toba goronor mane fura Rohingya koum re toba goriba de endilla óibo. Buijjó né? Agorittí ó de baila mas zalot foijjó, agori boi táiba de, e dur óibo de. Buijjó né? Tenga tenga eri kessú no goribo. Goitte buli aijja 8 bosóror bútore honó ekkán result ekóli uddá uiththó. Oin ekóli uddá aitó, kessú no aiyé aijjó. Eta buzó né, zeto hoto zulum gorér de ar ulda. Boila military maijje, Rohingyare genocide goijje, ya Moge Rohingyare genocide gorér. E genocide gorér de, haçer de, marer de, en de, en gorí fariba de. Nenge de en gorí dibo na. Nenge de to foroz óiye de, action lon, tarare lon né. Ar loibo né, mumkin. En óiye de buzibar hotá. Eta buzón né? Tuáñra asó na, gari ARSA r fisá fori. Komiti bano, organization party bano, ze banaiyó bano, tuáñra koumor ham goró na. ARSA r fisá kiyólla foro? ARSA r fisá foille tuáñrar faida ki? Tuáñrar koume dei no faro to dei analla. Tuáñra ARSA re tuwai tuwai maro. Te ehón dekí de, itarar ham óibo de ARSA mara. ARSA re dungura buijjó né, akérote dekíba de, itarar ham óibo mumkin no zaibo. Yalla in cúruttu dehá zarbo. Buijjó né? Ata koum ar no teija. In dehá zar de no, cúruttu dehá zarbo in. Bára Allah hedayet goró. Itara zodi ARSA re zodi tulot dile beci dhoóñr golot óibo. Ibá akéri. Ebare zodi itara da, ARSA re zodi tulot dile, ARSA r fisá foijjé dile, koum tobah borbad ói zaiboi. Buijjó né? Allar hañse dua goró, mor bái, Allah ke inore hedayet goró. Public ore fona fore, awam ore fona fore. Rohingya koumor activity kúla de, itarar ekkán Allah hedayet goró, Allah tuáñra hóbor de. In obuza ókkol, in gura fuain de, tuáñra gura fuain. Tará nizor nize elómdar kúalai, siyasotdar kúalai, ham goré de, bekkún golot. Cúr dhoilla emmikká elat táke de. Ere emmikká elale ham no óibo. Sari mikká saá foribó, muúm mikká, fissá, dháikka, den dháikka, ban dháikka saá foribó. Ítara ikká no saá. Tará ziyán deké ikká dumot táke de. Buijjó né? Te yián de beci dhoóñr golot. Allaye hedayot gorouk bar.